Merhaba, hoş bulduk. Ödül töreni, ödül alacaksınız Kuruluş Osman olarak. Neler söyleyeceksiniz? Evet, setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik. Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler. Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik. Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl? Bence onlara soruyor. Hep bana soruyorsunuz ve konuşuyoruz. Çok yoğunuz, özellikle çok yoruluyoruz. Ama işte böyle ödüller yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik. Siz peki neler söylüyorsunuz? Evet, mutluyuz burada olmaktan. Murat Bey'in de söylediği gibi çok yoğun geçiyor bu set. Setten çıkıp düşünmüşler. Bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyif veriyoruz. Yaptığımız için başlıyorlar. Ama enerjilerimiz iyi, motivasyonumuz yüksek. Hemen az kaldı geride bırakacak. Bu sene evet yorucuydu ama çok güzel geçti. Bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi. Hemen hemen yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama hava böyle bugün ama evet yani. özellikle kostümler çok ağır. Bizim kostüme Evet. Soyunup giyinmesi sıkıntımız zor oluyor mu? Soyunup giyinmeyle keşke kalsın. Biz sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte. Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir ara sizi. Bir bakarsınız sizi de. Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım. Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili 4 kilo verdiğiniz bile söyleniyor. Ya sahne çekmek daha ağır. Peki yaz sezonunda yaklaşık artık bir plan yapıldı mı şimdiden? Bizim şimdi son 2-3 haftamız. Bu gece yayın var zaten. Ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık. Erikli'de Yeni yaz sezon aldığınıza motivasyon. dair, Efendim? Erikli'de yazlık aldığınıza dair. Yok hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Bunu da bilmiyorum. Aynı güzel misiniz diye. Deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok.